Nos ke gradisí e hóbennan aki ku ta usando nan bosnan pa Señor. Ku Dios sigui bendishoná e hóbennan aki pa asina nan por sigui kanta pa Señor. Mi ta kontentu ku mi e invitashon pa mi por bin Iglesia di Sero di Sion. Ta un plaser pa mi. Ta mi segundo kas. Mi ta gradisí rumannan pa e invitashon. Mi tin hopi tempu sin pasa pa ki bandanan. Anto a mira Johnny Laken ku barba ke ya mi sa kaba ta hopi rato mi tin sin pasa kinanan. Johnny Laken t'ei. Kontentu di mira tur mi rumannan. E mensahe di awe meinta ku Dios a pone riba mi kurason ta titulá Mas Ayá ku Konfeshon. Nos ta gusta konfesá nos pikánan na momento ku nos faya, pero tin kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné. Ta p'esei awe meinta Dios ke mustra nos mas ayá di nos konfeshon. Promé ku nos habri e Palabra di Dios awe meinta, laga nos tin un palabra di orashon, laga nos resa. Tata Santu, na e momentunan aki, Señor, nos ta ban abri Bo Palabra. Papia ku nos kada un, Señor, konforme Bo santu divina boluntat. Papia na nos, Señor, pa nos por komprondé loke Abo ke bisa nos, Señor. Tur esaki, Tata, nos ta pidi Bo den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Laga nos abri e Palabra di Dios na Promé Juan kapítulo unu, versíkulo nuebe. Promé Juan kapítulo unu, versíkulo nuebe. Si nos tine, laga nos bisa amen. Nos no tine ainda. Ta importante pa nos tur tine nos dilanti awe meinta. Prome Juan, capítulo 1, versículo 9. Nos tur tine? Amen. E amen a bira un tiki mas fuerte. E mayoria di nos tine. E e palabra di Dios ta bisa asina aki. Si nos konfesá nos pikánan, e ta fiel i hustu pa pordoná nos nos pikánan i pa limpia nos di tur inhustisia. Na momentu ku un hende hasi piká, na momentu ku un hende kibra e lei di Dios, e versíkulo aki ta bin den e hende su mente. Si nos konfesá nos pikánan, Dios ta fiel i hustu pa libra nos di tur inhustisia i pordoná nos nos pikánan. Pero, akinanan hopi bia nos komo rumannan den Kristu no ta bai mas ayá di konfeshon. Paso tin kasonan ku hende ta yega serka bo, nan ta bisa bo, Bo ta kere mi por bai serka Dios pidi Dios pordon pa e mesun piká aki shen bia? Mi por komprondé, mi hasi piká un bia, Dios ta pordoná mi. Mi bai di dos bia, pidi Dios pa pordon pa e mesun piká, Dios ta pordoná mi. Bo sa tres te ku sinku bianan. Pero, shen bia pa e mesun piká si ta un tiki dimas. E ta bira abusu. Tin hende ta pensa den nan mente i den nan kurason. Anto e hendenan aki ta tipo di hende ku ta bisa bo, Sa, preferibel mi no ta pidi Dios pordon. Mi mes ta keda lucha ku e piká. Tambe bo ta haña bo ku e kasonan di hendenan ku nan por bai serka Dios shen bia Pidi Dios pordon p'e mesun piká. Pero kiko ta pasa ku e hendenan aki? Despues ku nan kabi konfesá nan piká, nan no ta sinti un alivio ku Dios a kita e piká aki for di nan, limpia nan di tur inhustisia i pordoná nan. Nan por bai shembiá, pero nan no ta sinti alivio. Anto e hendenan aki ta konsolá nan konsenshi bisando, Bo sa, pa medio di fe tur kos ta bai. Ah, mi no tin ku sinti nada. Ah, nan ta konsolá nan konsenshi asina. I tambe bo ta haña bo ku e tipo di hende. ku ta bisa, Mi ta bon kaba. Mi no mester pidi Dios pordon pasobra mi ta santu. Hendenan aki, ojalá nunka den bo bida bo no haya bo problema ku nan, pasobra nan no ta kla pa pidi bo pordon. Nan ta bisa nan ta bon kaba, nan ta kla kaba, ke men ta abo semper te malu, nan te bon pasobra nan ta hustifiká nan piká. Semper tin un kos bon ku a pone nan hasi algu. Pero, nan ta bisa e hendenan aki nan nivel di spiritualidat ta hopi abou. Anto nan no a komprondé e konsepto di pordon. Anto den tempu di Juan tabata tin problemanan asina ki tabata bin dilanti. Anto pa Juan koregí e pensamentunan aki, el a bin ku e versíkulo aki temporada e tabata ta den e edat di vijftig plus. Anto el a bini ku e versíkulo aki bisando e kristiannan ku tabata biba na Éfeso e tempu i tambe ta konta pa nos den e tempu aki, bisando nos, Si nos konfesá nos pikánan. Ora Juan a bisa si nos konfesá, e palabra konfesá na griego ta bisa homologeo. E kristiannan den e tempu ei ta komprondé e palabra ei kompletamente. Laat mi kibra e palabra aki di griego na papiamentu pa nos tambe por komprondé kiko Juan ke men ora el a bisa laga nos konfesá nos pikánan. E palabra homologeo aki e ta konsistí den dos parti. E promé parti ta homou. Homou ta para p'e huntu ku. Anto e otro parti ta logeo, kual ta nifiká loke bo ta bisa. Bo pone nan huntu e ta bira huntu ku loke bo ta bisa. Ma mira esei ta konfeshon. Ke men tin algu ku bo tin ku tene den bo mente, tin algu ku bo mester sa ku ta kompañá e kos ku bo ta bisa. Nos tur sa ku konfeshon ta bisa Dios e fayo ku bo a hasi abiertamente. Bisa Dios, Señor, m'a topa mi ke hende, m'a bai na kamindanan ku mi no mester a bai ke hende, m'a hasi tal i tal i tal kos, kon luho i detaye. Pero huntu ku loke bo ta bisa, e konfeshon ei, loke bo ta papia ku Dios mester wòrdu kompañá ku kuater punto. Bo mester tin kuater kos den bo mente ku ta hiba bo mas ayá di konfeshon. Ban ku mi den e kuater puntonan aki ku ta hiba nos mas ayá di konfeshon. E promé kos ku mester tin den nos tur su mente i loke nos tin ku sinti tambe ta sintimentu di kulpa. Bo tin ku sinti bo malu pa e kos ku bo a hasi. Mester duel bo e maldat ku bo a hasi. Mester duel bo e fayo ku bo a kometé. Bo mester repentí. Ora bo ta bin serka Dios pa konfesá bo piká, esaki ta e promé punto ku mester kompañá bo konfeshon òf nos konfeshon. Nos ta kòrda e historia di e publikano ku e fariseo. Esaki bo pon den Lukas kapítulo 18 versíkulo 9 te ku 14. Beibel ta bisa bo ku un fariseo ku un publikano a subi bai tèmpel pa hasi orashon. E fariseo a yega i el a kuminsá hasi orashon, bisa, Señor, mi no ta manera e publikano aki. Mi ta debolbé mi diesmo i mi ofrenda. Mi ta yuna dos be pa siman. Mi ta biba manera mester ta. Anto den otro banda, Hesus kontando e parábola aki bisando, E publikano a keda para na un distansia. E no ta tin kere yega serka. Batiendo riba su pechu komo señal di repentimentu, komo señal di duele, komo señal ku e ta hòrtando hende, e ta e ta sintié malu, a bisa, Señor, pordona mi, un pekadó. Hesus di. E hòmber aki a bai kas na bon ku Dios. Keme e promé punto ku nos tin ku tene kuenta kuné, nos mester sinti nos mes malu, nos mester repentí, mester duel nos e fayo ku nos a hasi. Nos ta ei? E di dos punto ku nos tin ku tene na mente ora nos ta bai pa konfesá nos piká na Dios ku ta hiba nos mas ayá di konfeshon. Sa esaki, Konsekuensia ta bin. Au! Bo sa no, den e tempu di Juan, e kristiannan tabata pensa ekoki, Na momento ku mi konfesá mi piká, konsekuensia ta bin. Anto Juan mester a korigí e parti aki tambe. Ruman den Kristu, sa ku konsekuensia ta bin. Tin kasonan ku Dios no ta laga e konsekuensia bin. Tin kasonan ku Dios ta wanta e konsekuensia. Tin kasonan ku Dios ta stòp e konsekuensia. Tin kasonan ku Dios ta na bo forsa pa bo pasa dor di e konsekuensia. Amen? Ta si mi kòrda e profeta ku Dios a manda bai bisa Jeroboam, Stòp di sakrifiká riba e altar ei. Stòp di adorá dios falsu i bira na e Dios berdadero. Anto ora e profeta di Dios a yega serka Jeroboam, nèt Jeroboam tabata riba e altar, anto e tabata bai hasi su su sakrifisio. Wak, e profeta di Dios di, Hey, Jeroboam, stòp ku e kos ku bo ta hasi. Saserdotenan pagano lo wòrdu kimá riba e altar aki. Anto e rei Jeroboam a rabia. Jeroboam a strèk su man kontra e profeta, bisando, Gara e profeta ei! Mira aki pa bo sa ku ora e profeta di Dios papia ku ta realidat, Dios a vris e e e rei Jeroboam su man ku el a keda pegá stret, ku e por a lé bèk. Anto e rei e rei di. Ku e profeta hasi orashon pa Dios laga mi man bin bèk. E ora ei e profeta resa anto ku e man a bin bèk. Anto e ora e rei di kuné, Bin mi kas, bin kome, bin bebe, bo sa kon sosegá bo bòdi. E profeta di Dios di kuné, Dios a bisa mi bin profetisá kontra bo, anto bai di un otro un kaminda, no kome ni bebe niun kaminda. Esei ta e òrdu ku Dios a duna e profeta. E profeta bira bai. Anto bo mester sa redu, redu ta kore lié. Nan a bai bisa e hendenan kiko a pasa, awor ta tin un un profeta bieu den e stat ei. E profeta bieu di, bo sa mi yunan, si e buriko aki pa mi bai buska e profeta di Dios aki. Bai busk'é. Ora el a kore, el a bai busk'é. Ora el a top'é di, bin mi kas, bin kome, bin bebe. E profeta, e hòmber di Dios di kuné, tende, Dios a na mi òrdu pa mi bai di un otro un kaminda, no kome ni bebe niun kaminda. E profeta bieu di kuné, Ai, Dios a bisa mi, Bini. El a manda un angel bisa mi, Bin bisa bo, leu mai kiko bo ta hasi, bin kome. Loke a ta gaña e profeta bieu tabata gañ'é. Nan a bai, nan a kome, nan a bebe. Anto ora Dios a inspirá e profeta bieu bis'é, Bisa e profeta aki, dor ku el a desobedesé mi, lo e wòrdu matá. Tam. El a kabi kome, bebe, el a subi buriku, el a bai. Beibel ta bisa bo na e momento nei un leon a sali bula mata e hòmber ei, laga e morto benta ei bou. Beibel ta bisa bo ku e buriku tabata sinta einan, e hòmber morto einana, anto e leon ku a mat'é sinta e otro banda. Ora mi a lesa e historia aki mi a puntra mi mes, Señor, bo por a permití e profeta aki keda bibu? Anto e rei Dios a mustra mi ku tende Faidro, mi ta stret stret tras di mi palabra. Mi no ta bira for di mi palabra. Ora mi bisa un hende, tende, si bo hasi a, tal konsekuensia ta bin riba bo, e ta bin. Asina pa nos komprondé, ruman den Kristu, ku Dios ta ril, Dios ta real i Dios ta para firme tras di su palabra. Si Dios primintí bo algu, e ta kumpli kuné. I si Dios bisa bo algu lo pasa bo, si bo no tende, e lo pasa bo. Amèn? Asina ta, ruman den Cristo, di dos kos ku nos tin ku tene na mente ta konsekuensia ta bin. E di tres kos ku nos mester tene na mente. Òf esaki ta algu nos tin ku stòp di hasi. E di tres punto ta bisa, Stòp di hasi malu. Biba konforme e Palabra di Dios. Proverbionan kapítulo 28 versíkulo 13 ta bisa asina aki, Esun ku skonde su pikánan lo no prosperá, ma esun ku konfesá i kiko? I laga nan, bo a mira ei? Lo haña miserikòrdia. Ruman, nos tin ku laga e piká pa nos bai mas leu, mas ayá di nos konfeshon. Nos mester stòp ku e piká na momentu ku nos konfesá. Ta así mi kòrda e paralítiko na tanki di Betèsda. 38 aña i drumí ei bou. Hesus a yega serka dje, Hesus di kuné, Bo ke bira bon? Segun e historia ta bai, el a bisa, No, tin hende pa tira mi den e tanki, ora e tanki move, etsetera. Hesus di kuné, Lanta kue bo kama, bo kana. Anto pa kolmo tabata riba dia di sabat. El a lanta, el a kana, el a bai. Saserdotenan e tempu ei a par'é di, Kon bo ta kana ku bo kama riba dia di sabat? Lei no ta permití e kos ei. Ken a duna bo outoridat? E hòmber ta bisa, Mi sa ta ken. Dis pa mi hasi un zijsprong, pa mi pone un parti spiritual aki nanan, ku no tin di haber ku e tema. Dios, òf laat mi pone asina aki, bo no mester konosé Dios pa Dios hasi un milager den bo bida, bo ta ei? Na momento ku bo abri bo kurason pa Dios, Dios ta obra den bo bida. Amen? Ban bèk na e tema. Den e kaso ku e hòmber no tabata konosé Dios, e di, Mi no sa ken a kura mi. Segun dianan ta bai, Hesus a yega tèmpel kaminda e hòmber a bai adorá. Anto ora Hesus a yega einanan, Hesus a bisa e hòmber e kos aki, No peka mas, pa algu pió no pasa ku bo. Hermano den Cristo, nos mester stòp ku e piká. Nos tin ku arepentí di dje. Tin e kaso tambe ku nos tur konosé ku ta Maria Magdalena. Maria Magdalena ta drumi ku un hòmber hende, drumi ku esposo di hende. Beibel ta bisa bo, e saserdotenan a dal e tene, bai bent'é dilanti Hesus, bisa Hesus, Lei ta bisa pa piedra muhénan asina aki, kiko abo ta bisa? Beibel ta bisa bo, Hesus a saka bou, skibi den tera. Nan a keda pusha pone preshon riba Hesus. E ora ei Hesus a lanta para bisa, Esun ku ta sin piká, tira e promé piedra. Anto Beibel ta bisa bo, tur hende a tira nan piedra bou, kana bai. Yun hende no por a mishi ku e muher aki. Anto, ora tur hende a kana bai, Hesus a bisa e muher aki, Nan no a kondená bo, mi tampoko no ta kondená bo. Bai i no peka mas. Ruman den Kristu, na momento ku nos konfesá nos piká, tin den mente pa no hasié mas. Maske kuantu deseo bo tin, maske oportunidat habri, determiná, mi no ta hasié mas. Amèn? I e último punto ta bisa, Pordon i limpiesa di di inhustisia ta sigur. Ruman, bo pordon i limpiesa for di inhustisia ta sigur. Ma kere sigur bo ta bisa amen. Nos un ke pordon anto. Ke men ora nos yega pa konfesá nos piká, nos un ke pordon anto. Ruman, bo pordon i limpiesa for di inhustisia ta sigur den Kristu. Promé Juan kapítulo nuebe ta bisa bo asina aki, E ta fiel, tende, Dios ta fiel i hustu pa pordoná nos pikánan i pa limpia nos di tur inhustisia. Mi a gusta e parti aki. Dios ta fiel. Maske ami ku bo ta infiel na Dios, Dios ta fiel na nos. Amen? Ke men bo pordon i limpiesa for di inhustisia ta sigurá. E kuater puntonan aki, ora mi a pasa dor di nan, M'a bin dal den historia di David ku Betsabé. Nos ta kòrda e historia di David ku Betsabé? En bes di David bai guera, David a subi riba dak, tira un bista, el a mira un hende muhé ta purifikando for di su impuresa. Amen. El a mir'é ta baña. Anto na e momento ei, e di ta ken esei ta? Nan di kuné ta kasá di Urias. Ke men red flag ruman, kasá ta al atras. No bai sigui asina, kasá ta, amen? Pero David komo rei a bai tòg, e di manda yam'é, ra ra ra, kometé adulterio, drumi kuné, etsetera. Anto despues Beibel ta registrá ku Betsabé a sali na estado. Awor David ta manda kabes, Kon mi ta bai tapa, wak, e, kon mi ta bai tapa e piká aki? El a yama kasá di Betsabé, bis'é, No, bai kas, bai drumi ku bo kasá, etsetera. Urias di kuné, Tende, nos ta den guera, kon mi por bai kas, bai drumi ku mi kasá? No, mi ta hasi koi. Anto e rei David a skibi un karta pa e kabesante bisa, Manda Urias te dilanti den guera, ke mi a mata Urias. Anto segun tempu ta bai, Betsabé haña e yu. Pero Dios a provee un profeta bin serka David bisa David, Ba peka. Ba hasi fayo. Ruman den Cristo, algun bia Spiritu Santu ta bini den profundidad di bo kurason bisa bo, Ey, ba faya. Anto bo tin ku arepentí. Anto David arepentí. Beibel ta bisa bo ku el a bisa, M'a peka. Ke mester ta e promé punto, sinti malu. David a sinti malu. E di dos punto, konsekuensia ta bin Dios di kuné, Spada lo keda na bo port'i kas, anto e yu ku a ku a nase lo muri. Konsekuensia ta bin, ruman den Kristu. Konsekuensia ta bin. E di tres punto, stòp di hasi malu. Beibel ta registrá ku e rei David a kasa ku Betsabé. I e di tres, pordon, e di kuater, sorry, pordon i limpiamentu for di inhustisia ta sigur. Pasobra den su orashon David di, Señor, pone un spiritu rekto den mi. Anto Dios a pordon'é i Dios a bendishon'é. Asina ta, rumannan den Kristu. Pa nos yega mas ayá di konfeshon, nos mester sinti nos mes mal ora nos faya. Ku nos no ta sintiendo nos mes mal ora nos faya, nos tin ku wak nos bida. Nos mester sa sigur ku konsekuensia ta bin. Nos tin ku stòp di hasi malu. Laat mi dis pone un un énfasis mas aki nan ta algu ku malesa ku a ku a toka mi. Ta bisa, si bo ta siguiendo Hesus, anto bo no ta birando manera Hesus, bo tin ku wak ken bo ta siguiendo e ora ei. Pasobra no por ta Hesus bo ta siguiendo. I e di kuater punto, pordon i libramentu for di inhustisia ta sigur. Awe mi inta ruman den Kristu, kuantu di nos ta ban konfesá nos pikánan na Dios manera mester ta? Laña wak bo man awe mi inta. Ku bon Dios por bendishoná mi rumannan.